Treinu subar PNTL kaptura membru ex-PTL na'in-sia, inklui treinadór. Komandu PNTL Munisípiu Dili simu informasaun husi komunidade balun iha Manleuana katak grupu arte marsiál balun treinu subar, tanba ne'e komandu haruka kedas ekipa konjunta kompostu husi Delta Base, Informasaun Sekreta, SCP Munisípiu Dili, SCP Nasionál, no mós SNI, domingu loron 26 ne'e, bá kedas iha fatin hodi kaptura membru hamutuk na'in-sia ho nia treinadór. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa, ohin tersa loron 28 fulan Maiu tinan 2024 katak, domingu kalan ne'e, ekipa konjunta tun kedas ba terrenu hodi halo kapturasaun ba membru sira ne'ebé treinu ilegál iha Manleuana. Iha ne'ebé, patrullamentu Dom Aleixo to'o kedas iha fatin lokál krime, kaptura kedas membru grupu arte marsiál Kera Sakti sira-ne'e, halo ona prosesu ba oras 72 iha Komandu Munisípiu Dili, depois sei halo aprezentasaun ba Ministériu Públiku. Oke, di'ak, Komandu Munisípiu Dili hetan informasoens husi ita-nia populasaun sira mai iha Delta Base. Entaun informa kedas ita-nia, no mós ita hetan informasaun mós husi ita-nia informasaun sekreta husi SCP Munisípiu Dili ninian, SCP Nasionál, no mós ita-nia SNI, sira identifika ba kazu kona-ba treinu ilegál ninian iha Munisípiu Dili. Tanba ne'e mak iha domingu, dia 26 de maio de 2024, iha tuku 7 ho balu, ita bá iha fatin lokál do krime, ita hodi halo kapturasaun kedas ba membru sira ne'ebé maka husi GAM GAR, husi KES ninian, ita kaptura na'in-sia, ne'ebé maka oras ne'e daudaun, ita halo ona prosesu. I fatin sira ne'ebé mak sira treinu ilegál ne'e iha Manleuana, iha treinu subar iha Manleuana, tanba ne'e mak ita ninia patrulla Dom Aleixo sira mós to'o kedas iha fatin hodi halo kapturasaun, i agora daudaun prosesu ba iha 72 horas hodi kontinua halo prosesu i aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Sira husi organizasaun IKS. Krime ne'ebé mak sira kontra ne'e krime dezobediénsia. Tanba ita hatene katak rezolusaun governu sira-nian fó sai tiha ona, maibé sira kontinua nafatin treinu subar iha tempu kalan. Tanba ne'e mak ita konsidera katak ne'e komete ona krime dezobediénsia. Sira treinu tempu kalan, entaun ita kaptura ne'e iha tuku 7 ho balu. Komandu sei bolu hotu membru sira-ne'e nia treinadór hodi prosesu, tanba governu seidauk autoriza GAM ho GAR halo atividade, maibé sira komesa halo atividade ho ilegalmente. Membru Kera Sakti sira-ne'e ho naran inisiál JCJ, FC, GM, JD, AJ, HC, SC, FC ho CC. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.